Kerina jelma teman mbue kal erbagena, beluh tarukurlah i bas ngadep-ngadepsa. Cakap si muroman beginken kai pe banci belasina. Adi gendangta kita nge si ngendekkenca. Bas siakap tengteng pe lalap nge pandangina. Enggo siakap payo pe la bujur iakapna. E maka payo kal kuakap pedah-pedah si nuria. Talu si rukur nina pangen si niken saja. Adi perahu labo pernah dua supirna, sura-suranta kita nge ngenca metehsa. Tuhu la bias beras segantang baban ku tiga, ukur mehuli mawen la bias julus saja. Labo kal perlu man geluten la man tembehen, nde sia-sia adi sempat jadi tangkelen. Erkepe-kepe bas pusuhta enda mekap man pebue, talu si rukur gelah ola kita penakiten. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gerejata enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa kelang tanggal 13 seh 19 September 2020. Daptar ulang tahun ketubuhen, bage pe perjabun, banci sinin i bas lembar momonta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 20 September. Kebaktin Minggu langa ilakoken i gereja erkiteken lit piga-piga kasus COVID-19 si terjadi i bas daerahta. Karna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup pertua diaken runggun KSD Tuntungen guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen, ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Kebaktin Minggu tetap ilakoken i jabunta masing-masing, alu cara mengikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina atau secara online melalui YouTube si banci ibuka setiap wari Minggu pukul 8 WIB. Kebaktin KKR banci silakoken melalui YouTube Piara GBKP ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis berngi jam 8 WIB atau jam 20 WIB. I bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta. Rajin cuci tangan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Mari bengket kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku keselewetta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Mari sipuji Tuhan, ipandu organis ras song leaderta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nyaksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina si kerajangenNdu. Sebab kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nyaksiken kerina perbahanenNdu. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Yesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Masmur 34 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu radu ras rende. Kelengi kebenaran, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluh Pertoton pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Yesus, ipuji kami Kam, sabap Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata, alu radu ras kita rende. Suruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, e mate mekuah, musi Tuhan Yesus, enggo kam nampati. Meriah ukurta, adi teman pula, masap kebiaren, jedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Yesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Guna mpebagesi pengakunta, mari dage radu ras kita rende. Demi pusuhku, o Tuhan, alu damendu. Demi pusuhku, o Tuhan. Haleluya. Demi pusuhku, o Tuhan, alu damendu. Demi pusuhku, o Tuhan. Haleluya. Demi pusuhku, o Tuhan, alu damendu. Demi pusuhku, o Tuhan. Haleluya. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakna bene i bas dosa. Tapi meriah kal atena ngidah sekalak anakna si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si enggo ngakuken dosandu, nina, "Bage dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. I bas keriahenndu erkiteken dosandu enggo ialemi, sipuji dage Tuhan arah ende-enden pujinta." Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kata payo ras sentudu. Kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, ndaten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kekelengen ni Dibata la ersibar seh man banta. Amin gia bapa kita, dalin jera kudukenna, si ngikut pedah Dibata, ndaten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Perpulungen ni Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata. Kata Dibata si jadi bahan pengogenta tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me kap Kitab 2 Samuel, bindu 13, ayat 23 seh 29. Kitab 2 Samuel, bindu 13, ayat 23 seh 29, bagenda katana. Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Baal Hazor, deher kuta Efraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biriku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage, seninaku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah, e maka iperentahkenna man suruh-suruhna, "Perdiateken adi si Amnon Enggo melala minem anggur, janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon, kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si bogen Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami man baNdu, i bas wari enda iatenkenndu denga kami, radu ras isi jabu kami, radu ras perpulungenndu, guna ersembah man baNdu i bas wari Minggu enda. Bujur ning kami Tuhan, banci ka pe kami ngaloken pergegeh pertendin i dur Pustaka Si Badia nari. E maka genduari pe enggo sikap kami ngaloken KataNdu. Ngeranalah Kam Tuhan erkelangken kemanNdu, sebab kami kerina enggo sikap ngalokenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Dibata, mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda si igelari Minggu Perdamen. Tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, 1 Petrus bindu 3 ayat 8 seh 17. 1 Petrus bindu 3 ayat 8 seh ayat 17, kuogeken bagenda Kata Dibata. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu, ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat ntah sumpah alu sumpah. Tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanenna si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina si tuhu-tuhu, perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nusai kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari paksa pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengejapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jaga maka pusuh peratendu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak si ncukuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin nge ngenanami kiniseran erkiteken perbahan si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Seh jenda pengogenta, Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, wari enda satu topik penting yang sangat berharga, sangat mahal jadi bahan renungenta, e me kap ngelakoken perdamen ras ngalemi salah. Cukup gampang diucapkan, tapi cukup rumit dan kompleks kalau dikerjakan. Labo lit kalak mate i bas ngalemi. Tapi nanamna, nanam-nanamna arus mate adi sialemi kalak erban salah banta. Bage nina kuan-kuan. Labo lit kalak mate adi nggit ia ngalemi salah kalak. Tapi seh kak na beratna ngalemi salah kalak. E maka mesera kal man perdamen khususna kita bas kalak Karo. Sebab lit bas kita ka pe pepatah, adi enggo rubat ia, sitektek ketang. Adi ketang ah enggo itektek, peltep dua gua pe lanai bo terpersada. Bicara si persada pe bas enggo meringat. Adi enggo me si iket, si lem pake alteko, lem kayu, tah lem kai deba, ilas, isolder, tapi tetap enggo peltep. Mesera nge. Kelihatan bersatu tapi bas enggo peltep. Lit ka deba ngatakenca, lanai teku sada matawari pe nina. Situhuna etehna nge la mungkin. Kuan-kuanen la sada matawari, lanai ia merat nggeluh ras. Adi la kita merat nggeluh ras, berarti adi la kita si mate, ia kap si mate. Mela mungkin kalak ka si ban mate, kita pe la ka merhat. La kumerat sada matawari artinya tidak ada lagi jalan keluar, tidak ada lagi pintu perdamaian. Sirang maka pas. Tapi maka sieteh, nina pengakuan piga-piga kalak si melampiaskan emosionalnya yang benar-benar marah, "Puas aku adina kusehken rawaku," nina. Tapi setelah dipelajari rikut beberapa pengalaman, sisehken pe rawata, lit nge deba jelma la erpuas-puas. Lalap kakna kurang balas dendam e, lit deba malah menyesal. Sebab enca balasna pe lanai bo kai pe mulih. Jadi apakah setiap kesalahan harus dimaafkan dan tidak ada diberikan efek jera atau pengajaran? Labo bage ertina erdame. Erdame ertina adalah kam pengajaren e tetap ilakoken, salah e la jadi bekbek bas pukusna, la bekbek, la jadi menek, la jadi dendam, la jadi luka batin. Mari sinen ogenta si pertama tentang Absalom. Lit rasa dendam dan rasa sakit i bas. Kenapa? Rasa dendam, rasa sakit e erkiteken lit kejadin si menimpa keluargana. Adi sioge kari ku pudi berhubungan dengan Tamar, Amnon, e maka mesoksok kel ia man Daud, "Banci kubaba ia, Bapa, banci kubaba ia." Kelihatannya meadat, kelihatannya meadat ia ngajak senina-seninana gelah lawes ku pesta. Em adina enggo lit berakar berurat rasa sakit hati dan rasa dendam e, maka banci irancangna sebuah sistem balas dendam adi gundari bas pengadilan nina kai, pembunuhan berencana. Pembunuhan berencana bana. Jadi, Absalom enda perban la erdungdung ban pusuhna, la terampunina kesalahen si enggo terjadi nandangi keluargana, e maka irancangna seh maka dungna ilakokenna bas pesta ndai, perdiateken adi enggo mbue kari ia minem, geleh nina, bunuh nina, kam ngeri kap e. Bicara kita sekali bage, la kap ndu sadis ia kap. Dan memang terbukti, kai nina juak-juakna, ketika waktunya sampai enggo mabuk ia, mabuk Amnon ndai, tuhu-tuhu ibunuhna, ikutken juak-juak Absalom ia, guna ibunuhna. Enda labo sada perbahanen si ngena ate Dibata. Gia ia mengalami sebuah trauma, mengalami sebuah kekerasan, tapi bukan kekerasan lagi yang dilakukan untuk membalas rasa sakit itu. Sebab ketika kekerasan dibalas dengan kekerasan, akan memunculkan tunas-tunas kekerasan yang baru. Dage, enda sada contoh si penting bas ogenta si pemena. Dua harus sinen je, balas dendam itu salah. Menyimpan amarah salah. Karena ketika seseorang menyimpan amarah, akan melahirkan dosa-dosa yang baru yang tidak bisa dikendalikan. E maka adi sinen piga-piga pengalaman kalak si melakukan kekerasan, kejahatan, baik kekerasan seksual, baik kejahatan moral yang lainnya. Deba memang ban tuntutan ekonomi, banyak alasan sebenarnya. Deba perban tergoda, deba perban lit kesempatan, tapi la kalah buena alasanna adalah ketika dia terluka dan tidak ada yang menyembuhkan. E maka hati-hati kita perpulungen kerina. Ola siban sempat kalak terluka, karena orang yang terluka dan tidak sembuh akan menjadi seseorang yang luka batin. Luka batin enda banci jadi sini ia terpuruk, ia semakin depresi, atau malah sebaliknya, luka batin akan membuat orang membuat serangan balasan. Maka ola jago siakap banta, sikalahken kalak, sijatuhken kalak, sicikurakken kalak, sihina kalak, siakap kari menangta, Mungkin bas paksa e kita menang, tapi ukur kenang kam. Adi lit kesempaten, bisa jadi pembalasannya jauh lebih keras dan lebih berbahaya. Ras kita la merhat e. Jadi bas minggu enda ikataken minggu perdamen, setiap kesalahan itu sebaiknya kita selesaikan dengan perdamaian supaya adi la ka kalak minta maaf, sakit kita bana, kam la ka kan mon-mon erdungdung bas pusuh e. E maka bas kalak Karo lit nge purpur sage. Purpur sage enda labo berarti gelah, gelah enggo dung, pagi ban ka. Kasus purpur sage ka, usursa ka pe kita babo purpur sage ngilas kang te kalak. Mari sinen kai nina dage, gelah ula terjadi hal-hal yang membuat kita tidak bisa berdamai. Nina i bas kitab 1 Petrus, bindu 3 ayat 8 seh 17. Kedungenna ersada min ukurndu, ersada arihndu, ersada penggejepenndu, sikelengen kam bagi ersenina. Berarti enda konteksna labo ersenina. Ersenina pe banci lo sikelengen. Enda la ka ersenina. Ersada min arihndu, ersada penggejapenndu. Tidak ada orang yang tidak pernah terluka. Oke, baik luka yang berat, baik luka yang ringan. Lit kerina luka enda. Baik sengaja iban kalak, baik ka mungkin la sengaja kalak, tapi kita terluka, me banci la sengaja kalak ngerana, tapi sakit hati kita. Lit deba sengaja kena kin gelah kita sakit hati pe. I bas si enda nina berdamai. Jadi kita pe ula nuntut, "Aku la senang bage nina, aku la senang bagena bapa si anu ndai, aku la kuakap cocok bagena Moria ndai." Belas-belas kalak nca lalap singet, belas-belasta ncedai kalak la kap pernah siukurken bages. Coba dage ukuri, piga kali kam sakit hati atau terpuruk atau kecewa ban kalak. Catat. Coba adi lit catatenta kari nca dung kebaktin e sicatat. Piga kali nge kam kecewa, isakiti kalak, sakiti perbulangen, isakiti ndara, sakiti anak, sakiti teman. Enggo? E maka ban lembaren si deban. Catat piga kali kalak bandu sakit hati. Kai belas-belasndu man kalak, bicara lagi turiken kalak. Kai si menurutndu tindakenndu, belas-belasndu si lanai etis, la layak ilakoken, tapi ilakoken. I je banci kita ertimbang, jangan-jangan buen kalak si ban ceda. Ya, tapi enda pe banci kang, enda subjektif kang, siakap la salah, aku bage kin ninta. Perlu kita berefleksi bahwa belum tentu lebih banyak orang menyakiti kita. Bisa saja kita lebih banyak menyakiti orang lain. E maka jiwata selalu menuntut, menuntut. Hati-hati. Ula mbuesa nuntut. Sementara kita pe labo kai pe si bere man kalak. Erdame adi kita lalap siakap pas, la terban purpur sage. Purpur sage ertina ercakap-cakap rimbang tengah. Adi lit ndai kai siakap salah, siakuken salahta. Ras adi lit kalak salah, diminta maaf ia, sialemi. Enda lang, kita nca te talemi kalak e lang. Enggo pe ia minta maaf, siban lalap tergedangen gelah lebih banyak orang lihat supaya dipermalukan. Memaafkan dengan cara mempermalukan orang lain pun tidak benar. E labo erdame, e maka perdamen e kadang-kadang hanya simbolis. Gua gelah enggo dung kantor polisi, gua gelah enggo dung bas peradaten, dung e kuukurken kang kam. Em, adi pekulah-kulah. E maka nina jenda, uga dage carana perdamen si la pekulah-kulah yang tidak munafik. Introitus berbicara, tadingkenlah kejahatan, lakokenlah kai si mehuli. Siapa yang mau berdamai, tinggalkan kejahatan. Ula tuntutndu kalak bertobat, tuntutlah dirindu untuk meninggalkan semua bentuk kejahatan dan kesalahan. E maka lakoken si mehuli, ulatken ukurndu erban perdamen. Ketika kita mau berdamai, adi kalak nge ateta lalap leben reh ndahi kita, lo jadi. Ketika ingin terjadi perdamaian, kita harus proaktif. Aku lebe, leben pe aku kari memproaktifkan diri. Banci laloken kalak, enda kalak ka ateta leben, salahta ka, ja pe lo jumpa. Erlumba kita si lebe-leben kita untuk menyuarakan perdamaian e. Carana, ulanai bandu kejahatan. Nah, berarti kita memang rentan melakukan kejahatan, sengaja atau tidak sengaja, sadar atau tidak sadar. Ula lakoken kejahatan ras kebalikenna, lakoken si mehuli. Jadi kalak si marak erdame tapi lakokenna kejahatan, labo payo. E maka kai nina ndai jenda, i bas 1 Petrus bindu 3 ayat 8 seh 17, lit katakenna, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual." Nah, orang yang pingin berdamai bukan hanya saja memaafkan, melasken si jahat pe la berek, erbual pe la berek. Nah kam, sada lit kap jelma enda la pernah ia cakap kotor, tapi perbual. Mejile ia ngerana, tapi bual kerina. Lit deba lalap nge ia berkata jujur, tapi belas-belasna belas-belas bahasa caram kerina, cakap-cakap mereha kerina pantang. Si bage pe labo banci erdame, si erdame, si cawir atena metua, ula kam njaga kesehatan saja nca jago. Ula dahin-dahin gereja enda nca akapndu, idahikenndu enggo kam mejile, bas taun-taun si nterem. Perbual ras cakap-cakap si la mehuli, e labo cawir metua ban Dibata. Jera i bas perbahanen si jahat. Jadi orang yang mau berdamai, jangan menuntut orang, tapi tuntut dirindu untuk berubah. Jadi catatan penting bas Minggu Perdamaian adalah jangan menuntut orang minta maaf bagi kita. Kalau mau berdamai, perobahi dirindu. Ia nge ndai salah pendeta, mungkin bas kasus tertentu ia salah, tapi bas kasus si deban lit perbahanenta si la mehuli. Dan kalau mau berdamai, la saja bas kasus si perlu ipurpur sageken e, ngeri kap kena gente. La bas kasus si perlu iperdameken e, i bas kasus si deban pe adi lit perbahanenndu jahat, tadingken si jahat e, e maka banci kam nggeluh alu dame. Berarti kita jangan meninggalkan luka kepada orang lain, supaya kita bisa hidup dalam perdamaian. E maka nina, ise kin nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ngelakoken si mehuli? Adi bujur kita, labo lit si nusahi kita, la kita bujur maka sisusahi kalak, adi dirinta nca sisusahi lo kap dalih. Kalak pe susah siban i bas kita la bujur e. E maka, mekatep si nen bas gereja enda, maun jelma nca idilo Dibata pe banci nusahi kalak, nca idilo Dibata. La nggeluhna ngenca, e kap maka enggo gulut kal. Susah kalak e bana kerina. Lagi aku kataken kai perbahanen e. Maka kita pastiken adi keleng ateta anakta kita Mamre Moria, labo susah siban anak-anakta. Sitadingken usihen si mehuli, sitadingken sesuatu yang bisa menolong mereka untuk menjalani hidupna, enda lang. Sitadingken akapndu kesusahan man bana, nca kita berkat pe anakta ayak-ayak kalak ka kari perban lit kasus arah pudi, kita enggo kuburken anakta ndai ndapetkenca. Ula bereken kesusahan adi keleng ateta kalak. E maka nina jenda, "Mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam." Bagaimana mungkin Anda mendamaikan orang lain kalau Anda sendiri tidak berdamai dengan diri Anda? E baris konselor, enda penutup renungenta. Kusuruh akapndu kalak ngalemi perbulangenna, sementara aku pe la kualemi perbulangenku. Maka adi lit kalak nuri-nuri bangku, uga akapndu perbulangenku ndai, enggo sambar lagu langkahna, enggo ercakap-cakap ia ras Moria si deban. Nina temanku, adi aku pe lenga malem lenga erdame ras masalahku, mis nge kuataken. Aku pe bagi kam ena, e maka banlah keputusenndu. Mis nge bage. Jadi ketika kita tidak sembuh, tidak mungkin kita menyembuhkan orang lain. Bahkan kita bisa melukai orang lain. E nina, adi secara psikologis, mentransfer kemarahan. Aku ndai la erdungdung ras jabuku, bicara lit kalak nuri-nuri, kuajak ka ia gelah bagi aku erban keputusan, seolah-olah ketika orang lain bermasalah, aku merasa terpuaskan. Sakit jiwa kap e. Orang yang bisa menyembuhkan adalah orang yang sudah sembuh. Kalak si banci mpelawes begu, adi ia pe enggo lepas i bas kuasa gelap nari. Banci kin kupelawes begu, aku pe begun denga. Banci kin aku sabar, adina aku pe la sabar. Banci kin kutami-tami kalak sabar. Maka labo mesukah ndameken kalak man bandu si mbabai acara guna purpur sage, man bandu pihak si nggit ndameken ngerungguken. Kam gia me enggo merunggukenndu, ula kari si ngerungguken e pe man runggunken nge jabuna. E maka bagenda maka pas, maka bagenda maka pas ninta selaku anak beru. Kita pe man runggunken. Hati-hati. E maka nina jenda Minggu Perdamen, tadingken lebe biakndu si jahat e, janah lakoken si mehuli. Kepe perdamen itu tidak dimulai dari orang lain, tapi dimulai dari diri sendiri. Maka rikut minggu enda, Minggu Perdamen, nina, ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Alu bulat ukur bukan berarti ketika kita purpur sage, siuen ia ras kam. La pe uekenna ketika kita sudah memulai untuk meninggalkan perbuatan yang jahat, memaafkan dan meminta maaf, perdamaian sudah terjadi. Soal orang tidak mau menerima salam damai kita, itu masalah dia, bukan masalah Anda. Minta maaf aku bandu alu bulat ukur, kutadingken kesalahenku, kusur-usur si mehuli, janah kumaafken ka si lit bas kam salah. La kam nggit minta maaf bangku, kurang galang akapndu sangsina, lanai aku si ermasalah e, kam. Ras si la banci tunduh pe kari kam, labo aku. E maka hati-hati, tupung la si maafken kalak, siakap gelah etehna, gelah nanamina. Nanamina, tapi kita kari si stres, ia tunduh engkai, enggo plong jiwana, enggo turikenna isi pusuhna. La si maafkan itu, itu kan soal proses nge ia kari ngelewatisa. Kita lalap la berproses. E maka Minggu Perdamen nina enda, labo kita enca berdamai ras kalak, ras dirinta pe, marilah kita berdamai. Karena banyak orang tidak punya musuh, tapi bermusuhan dengan dirinya. Engkai? La ia rela memaafkan kalak. La ia rela ketika sesuatu terjadi tidak adil. Lit nge dalanna menempuh keadilan, tapi labo berarti ngasak saja. Sebab ketika kita terlalu banyak menuntut, perpanna si pemena e me dirita e. Dage situtup renungenta alu ngataken nina jenda, "Bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat, jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih." Kepeken perdamen enda harus kam mehamat, la mejarjar, nggit kita purpur sage tapi ngamuk-ngamuk, gelah mbiar kalak ah, gelah teh kalak, aku sange la merhaten, ia nge merhaten. E la lemah lembut, purpur sage si bage pe la erbobot i bas adepen Tuhan. Lemah lembut. E maka jaga bersih ukurndu, jangan munafik ketika melakukan perdamaian atau jadi tim pendamai. Betul-betul. Pendamai ningen e ula kacip sembelah, sebab kacipndu sembelah semprotndu si deban. Jadi pendamai itu harus benar-benar ukur bersih. Sebab ulin nge ngenanami kiniseran erkiteken si bujur daripada malem ateta tempan tisik tapi erkiteken si jahat. Selamat mengketi Minggu Perdamen. Mari sijaga pusuhta bersih, ras sitadingken si jahat, alu bage tenang pertendinta. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo nampati kami, ningetken kami bas Minggu Perdamen enda. Gelah kami jadi kalak si maba perdamen alu ukur si bersih, la pekulah-kulah. Kami proaktif untuk membuat perdamaian. La itimai kami kalak, tapi kami leben menakenca. Jenari tek kami Dibata si masu-masu, maka ukur si bujur si mehuli e banci erdalan ka alu mehuli. Bujur i bas kataNdu Bapa, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana man bandu, guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man bandu guna ngataken bujur, nina i bas Epesus bindu 2 ayat 14. Sebab Kristus e kap si ndameken kita alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbanca ia tetap ermusuhen. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa Perpulungen ni Tuhan, seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahan ras syafaat, mari ras kita ertoto. Ertoto kami, Tuhan, ngataken bujur i bas paksa enda. Bas wari enda enggo banci kami ersembah man baNdu, arah kebaktin si ilakoken kami i bas gerejaNdu bage pe i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Meriah ukur kami, jenari iendesken kami tanda meriah ukur kami arah persembahan kami. Tuhan, aloken dingen pebadiaken persembahan kami bagi bau si merum, si mehuli si ngena iakap Kam. Dingen tole ajari pe kami tetap mereken erbage-bage kiniulin arah kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Sebab kegeluhen kami pe tanda persembahan si nggeluh nandangi Kam. I bas minggu enda tetap kami ertoto, Tuhan, ngataken bujur. I ja bekas pengkawalenndu kerina kami ngoni perpulungenndu banci ndalani kegeluhen enda. Aminna pe erbage-bage kiniseran, banci jadi perbeben ras pe pinakit si ngerim-ngerim kami. Tapi banci denga kami ndalani kegeluhen enda. Janah tole ertoto kami, Tuhan si nampati, si mereken pergegeh man kami, Tuhan si njaga kawali kami, gelah ku japa pe perlangkah kami, mejuah-juah kami. Pasu-pasu kerina, Tuhan, jabu-jabu kami, gelah bapa, nande ras anak-anak tetap ersadari i bas Tuhan, tetap sikeleng-kelengen ras sihamaten. Alu bage jabu kami pe jadi jabu si ermeriah ukur, ras jabu kami jadi usihen man kalak si tading sekelewet kami. Itotoken kami senina turang kami i bas paksa enda, lit i bas keadaan kurang sehat daging kulana. Tuhan si mpegegehi ringringna, Tuhan si mbere pergegeh man tertindina. Arah tambar pangan inemen si ipakekenna erkuasa Kam, gelah banci ia madan dingen mejuah-juah sangap ia. Pasu-pasu pe anak-anak si nguda, si paksana sekolah, subuk i rumah nari, bage pe piga-piga anak si nguda si enggo ka erdahin, si arus lawes ku bas ingan pendahinna pe, Tuhan, iendesken kami ia ku bas tanNdu, Kam si njaga kawal ia, pedauh arah mara bahaya ras kebiaren-kebiaren si deban. Bapa si ni Surga, ertoto kami man kerina serayanNdu pe, pertua, diaken, emeritus ras pendeta, i ja pe ia melayani, Tuhan si ngkawali, Tuhan si masu-masu, gelah tetap ersuruh dingen erdilo pusuhna i bas pelayanen-pelayanenna, gelahna banci i bas masa-masa si genduari pe iaturkenna pelayanenna, janah ergiah-giah ia alu bage megegeh perpulungenndu, janah mbue perpulungen e tersampat arah dahin-dahin pelayanen. Tedeh ate kami pe tole, Tuhan, i tengah-tengah gerejaNdu enda, maka banci, Tuhan, i bas paksana kami bengket ergereja i bas ingan enda. Tuhan si masu-masu, gelah sura-sura rencana kami enda i bas paksana banci tersehi, janah banci ka kami radu ras perpulungenndu ersembah. Bage pe pasu-pasu pemerintah kami, pemimpin kami, i bas pusat nari seh ku bas daerah kami enda. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu, tim medis si tetap bekerja sama ras pemerintah guna ngaturken, guna melawat merawat kami. Bereken man bana daging kula si paguh, pedauh ia kerina arah mara bahaya, bage pe aru ate. Gelah ia pe tetap, Tuhan, nehken keleng ate arah pelayanan si isehkenna, erkelangken tugas panggilenna. Bage Bapa kami pe kerina tetap metenget i bas peningkaten dampak positif corona enda. La ate kami melantar, la ate kami mejarjar. Tapi i bas beraktivitas ijaga kami diri kami, alu bage banci ijaga kami kerina bangsa ras negara kami. Bagem Tuhan, i bas minggu enda mbue rencana-rencana kami. Tuhan, pasu-pasu gelah perencanan kami enda sentudu ras peratenNdu, janah i bas kami ndahikenca pe malem ate kami, gelar Tuhan pe banci ipermuliaken arah aktivitas ras pendahin kami sekalak-sekalak. Enda me pertoton pengarapen kami, Bapa. Iendesken kami pertoton syafaat enda i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpadanen nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kulakoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kam Maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita mpeteguhi perpadanenndu, mari radu ras kita rende. Mari dage radu ras kita ertoto, bagi ajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.